Sargete manna woshshine lowo jila jilletenna mannu taalla iterna allu anga ingawi dibilu yanna Yesuusi giddo leellita mannaho lubbo ikkino waamalawo usurretaay Yesuusa amokkonne bacho ikkite arrenyo wosecho annu baala tasredaynonay ittekelellinke kaatena. Mootichu baxantino roduuwi amuwanno hiitto keeshshitini? Anninkenna mootichinke maassaminoha ikko. Itiyo Agaappe Maganu qaali xiinxallonni techo tonaa mitikki roso haa'ne shinqoommo, hananfoommo sasu agani xiinxallo giddo yaate. Maganu eltoyi lame xiinxallo gedensaanni konne sase agana gunde wole haaro sase agana hananfeemmoha ikkawo yaate. Techo tonaa mitikki rosinke birxichi yaannohu marrote maxaafa gedensiidi borrubba giddo ወይም አማሩ afiinni ኦሪት ዘዳግም በኋለኞቹ ጽሑፎች hattono Ingilizete afiinni Deuteronomy in the latter writings yaanno birxicho afi'rino. Maganu maassaminoha ikko. Techo xiinxallonke birxicho ane ledo kayinse ka'ne wo'ma woyite assineemmonte gede Paaster Beyyene Barraasihu Kanaadaho Edmenteni katami hedo beehaanke Maganu qaali giddota anino Atikilti Isaayyaasi yaamameemmo xaa yannara Wodiidi Koorira Suwon yinanni katamira noommo yaate. Ki'ne baxantino roduuwinke ledo Maganu qixxeessino eltoyi xaandayi sunfeemmoha ikkawo. Baalante daafira Maganu maassaminoha ikko. Baxantino roduuwa tenne xiinxallonke wolootaho iillitaa gede share, like, comment assa habbinoonte, tuqissenke. Ledo Maganoho soqqammo. Maganu maassi'ro'ne. Techo qummeessinke haaraminohu Marrote maxaafa tonne tonaa mite tonnenna tonaa ontete aaninniiti. Maganu qaali togo yawo. Maganu annuwakkinni calla hagiidhi. Baxansara insayino harunse ilamansa doori. Techo barrinte gede yaanno hedo afi'rino. Tenne aanaati addi addi hedo kayinsayi ha'neemmohu yaate። የተወደዳችሁ ወገኖች እንደምን አላችሁ? እግዚአብሔር አምላካችን ለዘለዓለም የተመሰገነ ይሁን። የዛሬው ጥናታችን የዘዳግም መጽሐፍ በኋለኞቹ ጽሑፎች ወይም ከመጽሐፍ ቅዱስ ከዘዳግም በኋላ ባሉ የብሉይ ኪዳን ጽሑፎች ወይም መጽሐፍት የሚል ሀሳብ አለው። ዘዳግም 15 10 15 ደግሞ የዛሬው መታሰቢያ ጥቅሳችን ነው። እንደዚህ ይላል፣ ብቻ እግዚአብሔርስ ለአባቶችህ ደስ ብሎታል፣ እነርሱንም ወዷል፣ ከእነርሱም በኋላ እናንተን ዘራቸውን እንደ ዛሬው ሁሉ ከአሕዛብ ሁሉ መካከል መረጠ ይላል። እግዚአብሔር ይባርካችሁ። Greetings, brothers and sisters. This is from Ethio Agape Bible Study. We praise God for doing lesson 11 today in the beloved quarterly theme of present truths in the book of Deuteronomy. Today's topic says Deuteronomy in the latter writings, and today's memory text comes from Deuteronomy 10:15, and it reads like this: The Lord delighted only in your fathers to love them, and he chose their descendants after them, you above all peoples, as it is this day. God bless you. Let us do our study in Sidama language if you speak the language, or else please find the study in English, Amharic, or different languages of Ethiopia and global. Let us study the same content. God bless you. Baxantino roduuwa techo birxichi konneeti። የተወደዳችሁ ወገኖች ትምህርት 11 ነው። ሁሌም እንደምናደርግ በሲዳምኛ ነው የምንቀጥለው ከኢትዮ አጋፔ ለጊዜው። ነገር ግን በአማርኛ፣ በአፋን ኦሮሞና ትግርኛ ከኢትዮጵያ እንዲሁም በእንግሊዝኛና ሌሎችም በርካታ ቋንቋዎች ስላለ በምትናገሩት ቋንቋ፣ በደንብ በምትችሉት ቋንቋ ተመሳሳይ ይዘትን እንድናጠና በጌታ ፍቅር እናድማችኋለን። እግዚአብሔር ይባርካችሁ። Baxantino roduuwa, techo mittu duduwi noonke. Kiristoosiwa iillishshanno doogo yaanno birxichinni Maganu qaale xiinxallinay hee'ranke buuxxinay. Techo hakkoye qummi assinammo'nera banxeemmo, kowiicho la'inay yineeti ammanneemmohu. Hattonnino Amaarunna Ingilizete afiinni muli yanna qixxeessinoommoti sase sasu rosi noo daafo hakkurino la'inara wolootahono beekkinara Mootichu baxilli koyinseemmo'ne. Gobbanke Itophiyu giddo Wongeelu ammanaano kaawunsile yaanno birxichinni woyim yaanno su'minni mule gashshootu deerrinni uurrinsoyi uurrishsha uurrishsha woyim uurrinsha noota የኢትዮጵያ ወንጌል አማኞች ካውንስል yinanni uurrinsha noota gashshootu deerri ያ በአዋጅ የተቋቋመ gashshootu afio daninni uurrinsoyi uurrinsha noota buuxxinoyina hatte qarqarira mite mite hedo worroommoti no, himanate ledono amadantaari noonso hiittooti yitaata la''ate wo'naalloommo daafo hakkoye la'inara wolootahono beekkinara Mootichu baxilli koyinseemmo'ne. Hattonino tenne xiinxallo massaggawo borro lesson outlines ወይም lesson guides My Shalom Global yitawo internetete teesso aana afidhine horonsidhinaranna wolootaho beekkinara koyinseemmo'ne. Maassamme. Paaster Tonaa rosooti ha'ne shinqeemmohu Deuteronomy in the Latter Writings yaanno wonay kayinsoommo birxichonna qummeessa. Techo illachishe kayisattonkeri The Book of the Law, hajajote seeru maxaafa, The Heaven of Heavens, gordubbate gordo, Deuteronomy in Jeremiah, Ermiyaasi himana giddo marrote maxaafa, hattono What Does the Lord Require, Maganu xa'maahu maati yitaatanna gumuloteno Daniel's Prayer, Daanieeli huuccatto xaphi assite kayisattonkeha ikkaho. Paaster, eote huuccatto ate ledote assi'neemmohu Maganu maassirohe. እሺ Mootichu Yesuus Kiristoos su'minni baalanka keereedhinoonni yeemmo'ne. Magano huucci'ne techonke rosira e'neemmo. Huucci'no. Maganonkenna Annanke kalaqaanchonke galatunna ayirrinyu guweenyote Maganinkera ikko. Oottonke kaayyo daafira, qaalikki daafira, qaalikki tattiro kulankeha qullaawa ayyaana oottonke daafira, heeshshonke baalate ati ninke ledo nootto daafira, eanke fulanke agaratto daafira galaxxineemmohe. Tenne saate ate Maganoho sayinse uyineemmo, qullaawu ayyaani kaa'lankera mereeronke ati Magano ikkattora huucci'neemmohe. Ane borojjichokkino macciishshitaere baala ati addi assite maassi'rattora huucci'reemmohe Mootichinke Yesuus Kiristoosi su'minni, ameen. Techonke rosi tonaa mittikkiho yaate Zedaagimi matsaafi aana. Techonke rosi Zedaagimi matsaafi gedensaanni ka'u isi gedensaa ka'uri wolu wolootu borreessitu tsuufe giddo Zedaagimi matsaafa hiikko anfayironna hiissite kultu gede coyidhu gedeeti la'neemmohu. Deuteronomy in the Latter Writings, Zedaagimi matsaafi isi gedensaanni borreessantu maxaaffa giddo, masaalaanote maxaaffa giddo, Daawiti giddo Zedaagimi maxaafi su'misi ikke kai garanna hakko Zedaagimi maxaafi giddo noo hedo wole himanaano Assite horonsidhu gara la'neemmo yaate. Zedaagimi matsaafi taaga eote aaninummo gede Museeti borreessinohu. Muse Maganu borojjichooti yaanno matsaafu. Maganu borojjichooti yaa yaamama ayirrinyeho. Lowo geya ayirrado manchooti. Muse di Maganu borojjichooti calla yaanno matsaafuna Maganu jaalaatino yaanno. Maganu jaalaatino yaanno Zetsaati sajjina sase kiiro tonaa mitte sajjina shoole tonne la'ne Muse Maganu jaalaatino yaamamaho. Muse wole masaalaano baala bikkinannihu Musenniiti. Muse mayyiino yina yaate. Wolootu Maganu togo yinoe yite daggawote taaga Maganu Musera yinota kissukkin taaga Maganu Musera kuliyotiri noona Muse widoonni sayisiyoti sokkano hattee sokka gobbaanni ikkita tini haaro masaalaano Maganu soyinonketa hattee Maganu Muse widoonni uyino higge Maganu Muse widoonni coyi'no qaale kaddaha ikkiro insa Maganu disonko yaate. Tenne haaro masaalaano bikkinannihu Musenniiti yaate. Muse masaalaanote baalaho umiidiho. Maganu Musera diwole masaalaano gede ajuujatenna haaqete coyi'raona albasiinni coyi'ra togo asse. Umisino Maganu ani masaalaanote haaqetenna ajuujateeti coyi'reemmohuna borojjichi era Musera kayinni albasiinniiti coyi'reemmohu yaanna la'neemmo. Muse Muse widoonni Maganu addi addi murgo assino. Baaru lamewa beehaminohu Muse yannaraati. Iiminni mannaho yinanni sagale dirritinohu Muse widoonniiti. Kinchunni wayi fuleenna agginohu Muse widoonni. Muse onte maxaafa borreessino. Zawulqi tonaa lamenna sase la'neemmo wote Muse gedee joogi meyaati iltino ooso giddo meyaati iltino manni giddo ooso giddo baalu meyaatewiinni filammo manchi beetti giddo yaa Muse gedeehu joogu dino። ከሴቶች ከተወለዱት መካከል እንደ ሙሴ ያለ ትሁት የለም። Muse gedee joogi shaqqadi dino meyaati iltino manni giddo baalu giddo Maganu umosiiti tennino. Kunnira Muse maxaafi Muse borreessino maxaafa wole himanaano maxaafa giddo Ermiyaasi giddo Isayaasi maxaafi giddo Amootsi, Hosei, Mikiyaasi baalu Muse borreessino maxaaffanni hakkiichi horonsidhe Muse maxaafa giddo addi assite Zadaagimi giddo noo hedo higge higge kayissinota la'neemmo yaate. Lawishshaho Mazmurote faarsote maxaafa yaate Daawiti faarso settayina mittena tonne Gibitsete baattonni borojjimmate fushshummohehu aneeti. Hattee mamaati anfayihu Muse Zedaagimi maxaafi giddo no, Zetsaati giddo no, Muse maxaafa giddo hatte hedo anfanni. Matsaaf Qudusete giddo xaggeessi'nanniri mayi no? Matsaaf Quduse umose higge higge marro marro higge coyidhanna la'neemmo. Kuni yita ku'u ledan lede kayise galagale coyi'ranna la'neemmo. Lowo diri gedensaanni lawishshaho Kalaqamu maxaafira fooliishsho mitte kiiro lamete aana midirin baado ነበረች baatto mullichote nooseri dinoote yaannohu borreessame. Ermiyaasi shoolenna lemiina sasete Muse maxaafinni kayise baatto mullichote fanote yee coyi'ranna la'neemmo. Muse maxaafa isi gedensaanni ka'u himanaano baala horonsidhinotanna Muse maxaafi giddo noo hedo galagalte coyidhinota la'neemmo yaate. Zatsaati Zadaagimi maxaafaati xa la'nanni hee'noommona Zadaagimi maxaafa higgete maxaafaati yaamama wolu su'misi. Lawishshaho Nugusi Nugusichu Yosiyaasi Yosiyaasi yinanni nugusi settu dirinniiti moohiyo gana settu diri qaaqqi hee're moohi. Zuufaanete fulihu gedensaanni 17 diro keeshshe Israeelete baattora Maganu Magano guwisi'nanni dargi kunni albaanni isi albaanni noori baalu diigge huntinoha Maganoho kakkalo shiqinshanni darga Yosiyaasi galagale kayisinota loosinota wole maganna haqqu kinchu loonsoonni maganna insa guwisi'nanni darga hiiqqaqqe giire huninota Israeelete baattora baatto Magano afate wo'mitaa gede assinota haaroo'ma haaroo'ma abbinota la'neemmo yaate Nugusu Yosiyaasi. Konne assihu mamooteeti yiniha ikkiro Layinki Negesti lemiina lamete na settete aana hattee Israeele Nugusu Yosiyaasi abbi soorrora korkaata ikkihu maati yiniha ikkiro Muse maxaafa Zadaagimi maxaafa Layinki Negesti lemiina lamenna sette la'neemmo wote higgete maxaafi nabbawami yaanno. Higgete maxaafi nabbawami yaanno. Kuni higgete maxaafi nugusu nugusichu Yosiyaasi yannara nabbawami maxaafi Zadaagimi maxaafa ikkinota Maxaafu Qidduusete rosaano baala ammantaarichooti yaate. Hakko maxaafi giddo maa laikka maati Yosiyaasi giddo soorro abbiteenna hatte soorro gobba baalate daggaa gede gobba Israeelete ooso haaroo'mitaa gede Magano afate wo'mitaa gede assihu assitaa gede assaa gede assitusi hedo mamii afi'riniha ikkiro Zadaagimi maxaafi Zadaagimi sajjoonna tonaonsete Maganu atootenna rumo reyonna heeshsho Israeelete albaanni worinota nabbawi wote heeshshonna reyo rumonna atoote atoote doodhino yaate. Maganu isinni ammantaare hunaakkita lai wote taaga eesseemmo'ne yee xaaro eino baatto Kanaani eessansara qixxaawinota lai wote eessinsa gara lai wote hakko maxaafi giddoyi Zadaagimi maxaafi giddoyi Israeele Maganu annakki wo'mu wodani wo'ma hedokki wo'ma lubbokki wo'ma wolqakkinni baxi yitaa hedo lai wote Israeelete ooso Maganu borojjimmatenni fushshe hexxo uyinonsa baatto eessinonsata Zadaagimi maxaafi lai wote heeshshosi giddo hakku maxaafi soorro abbino. Balaxe isi heeshsho giddo hatte soorrooti gashshaano hakkawote gashshaahu iso ikkino daafira hatte soorro isi heeshsho giddo ikkitino soorro gobba baalate ikkitaa gede asse Maganoho kakkallayi dargi minameenna sheexaannatenna wole magannara maganna ikkitinokkira haqqu kinchu loonse magannara kakkallayi darga diiginohu hakkuyi gedensaanniiti yaate. Maganu higgete agartara uyino hexxo tenne tenne asseemmo hajajama hoogginiha ikkiro kayinni togo togoo rumo iillita yaannoha Zadaagimi maxaafi giddo laihu gedensaanni soro daggino. Na xa la'nanni hee'noommo techonke birxichi Zadaagimi maxaafi isi gedensaanni daggu ka'u borreessano na masaalaano Zadaagimi maxaafa assite la'inotanna assite horoonsidhino garaati la'nanni hee'noommona xa la'nummo maati nugusu Mikiyaasi Israeelete baattora abbi soorrora korkaata ikkinohu Zadaagimi maxaafa anabbawihu gedensaanniiti yaate. Mittete. Layinki hedo techo la'neemmotu semaye semayaati gordonna gordubba gordu alee noo gordo yitaa hedo Zadaagimi maxaafi giddo hatte hedo la'neemmo. Israeelete ooso Maganu addi asse dooriyonsa ooso doorama kaayyote. Maganu doorantino darga umise isi daga ikkitanno. Zadaagimi lamalanna tonaa lee la'ne. Xaano Zadaagimi tonaa shoolenna lame la'iniha ikkiro ki'ne Maganu oosooti. Ati Maganikkira annikkira xalala ikkatto gede dooramootto. Maganu isira soqqantasira addi asse isira xawaabba ikkitara doorino darga doorino dagaati Israeelete ooso. Israeelete ooso gordonna gobba digordonna gobba calla yaannona samaye samayate gordubba gordo haleeno gordo kalaqino Magano guwisidhaa gede kayisino dagaati. Gordo samaye samayaati woyim gordubbate gordo yaanno qaale la'neemmote Maganu ayirrenyi bayirreenyasi gaachenasi Maganunni aliidiha ikkinota baalaho biilo ikkinota la'neemmo yaate. Matsaaf Quddusete giddo konne qaale gordo gordubba kalaqinoha kalaqinohu iso ikkinota coyidhanno hedo dimitto dargaati anfeemmo. Xa Zadaagimi maxaafi wole maxaaffa giddo anfayi wole maxaaffa xaaffuri borreessituri Zadaagimi maxaafa assite horonsidhu garaati la'nanni hee'noommohuna hatteera gordonna gordubba yitanno hedo wole maxaaffa giddona mama anfayi yiniha ikkiro lowo darga Umi Negesti settenna lemiina lamala, Nahimiya honsenna lee, Faarsote maxaafa xibbenna shoyillina sette la'neemmo wote taaga Zadaagimi maxaafi giddo borreessantino hedo Maganu gordonna gobba callakki gordubba gordu alee noo gordo gordubbate gordo yine samaye samayaati noon kalaqehu iso ikkinota taaga Zadaagimi maxaafi giddo borreessaminoha tenne xa yuummo maxaaffa giddono galagalle anfeemmo hedooti yaate. Kunnira mayiraati tini hedo ka'inohu isi gede Magani wolu dino. Leellaano leellaakkihano gordo gordo alee noo gordo yee maxaafu kayinso gordono kalaqeho isooti. Xaa lenge la'neemmo gordo. Hakkiichi sae arrishsho Maganu yaano. Hakkiichi saeno isi umisi Maganu yaano. Kalaqehu isooti. Maganu Israeelete ooso gusidha Magani addi Magano. Zadaagimi giddo anfeemmo hedo tenneeti. Isi gedensaanni ka'uri wole masaalaanono hatte Zadaagimi giddo borreessantu hedo galagalte kayisse Magano gordonna gobba gorduwanna gordu alee noo gordo kalaqinoho yite horonsidhinota hattote woshshitinota la'neemmo. Zadaagimi maxaafi nabiyatete woyim himanaanote maxaafi giddona yinummoha ikkiro Ermiyaasi la'nanni. Ermiyaasi Zadaagimi maxaafa horonsi'rinota la'no. Lawishshaho Ermiyaasi lemiina honsenna tonaa sasete aana ki'ne hasidhinannie, ki'ne hasidhinannie. Wo'mu wodani'ne hasidhiniha ikkiro afidhinanni yaa afidhinae hasidhinae wo'mu wodani hasidhiniha ikkiro afidhinae leelleemmo'ne yaate. Hakko qaale noo gedeenniiti Zedaagimi maxaafi giddo la'neemmo. Zedaagimi 4, 23, 24, 25 geeshsha nooha la'neemmo wote ki'ne kayi Maganu anna'ne hasidhinanni wo'mu wodani, wo'ma lubbo'ne, wo'ma hedo'ne hasidhiniha ikkiro kayinni afidhinanni. Hundasi Museeti Zedaagimi maxaafi giddooti konne qaale coyi. Ermiyaasi hakko qaale noo gedeenni koye horonsi'ranna Muse yiikki su'masi kayisikki na isi albaanni Ermiyaasi albaanni noo maxaafa horonsi'rinota Zadaagimi maxaafa horonsi'rinota la'neemmo yaate. Nugusu Yoosiyaasi gobbasira Israeelete ikkitu soorro abbihu konne maxaafa nabbawihu gedensaanniiti. Ermiyaasi nabiyyicha ikke loosi yanna Yoosiyaasi nugusa ikkino yannaraati. Yoosiyaasi dirooti yaate. Ermiyaasi nabiyyicha ikke Israeelete kawanna ka'a higayi loosi wote Maganoho loosi wote nugusu ayeti hatte gobbahu Yoosiyaasi. Kunnira xa taaga wona yinummohu maati? Israeelete gobbara Yoosiyaasi abbi soorro kaimisi Zadaagimi maxaafa nabbawihu gedensaanniiti no. Ermiyaasino Yoosiyaasi yannara hee'noha ikkino daafira hakko maxaafa horonsi'reeti. Noo gedeen hakko borreessamino qaale coyi'ranna la'neemmo. Ermiyaasi lamala kiiro 1 lamalu geeshsha nooha la'neemmo wote Ermiyaasiwa dangohu Maganu qaali konneeti yaanno. Konneeti. Maganu xullichi aana uurrite konne qaale coyi'ri togo yiinsa. Ermiyaasira yaanno Maganu. Ki'ne Magano gufisidhinara ko xullichi widoonni e'inanniri baalu Maganu qaale macciishshe. Mayyaannoha? Doogo'nenna looso'ne biddi assidhe. Doogo'nenna looso'ne suwisidhe. Mayyaate hatti loosi'neno doogo'neno disubbinote. Ermiyaasi diyanno. Ki'ne Maganu xullicho e'inayiri. Xullichisi widoonni Maganu mina e'inayiri. Doogo'nenna looso'ne suwisidhe. Mitte doogo. Ki'ne Maganu mine, Maganu mine, Maganu mine yitinay kaphunni afetine Maganu mine su'ma woshshitinoonte. Maatino yetine ikkiro halaale fushshe. Halaale fushshe. Halaalu gore hee'reenna Maganu mine, Maganu mine, Maganu mine yiniha ikkiro Maganu dagiidhanno. Maganu mine yaa dancha. Maganu mine yaa dancha ikkitahu halaale fushshinihu gedensaanni halaale fushshe. Nafara'ne ጎረቤቶቻችሁ nafara'ne halaale fushshe heedhinoyi darga qachi'nera ollii'nera ollii'nera halaale fushshe. Ki'nera maa coyi'rayi nookka xa Maganu sendi saate? Doogo'ne harinsho'ne yaate na looso'ne suwisidhe Maganu mine maqidese maqidese yitinayi kaphu yaate cancisinoonte. Nafara'ne qachi'nera halaale fushshe. Wosincho hare dangoha miiccinoonte, xiibbinoonte. Buxicho annanna ama afi'nokkiha kaddinoonte. Gunnitte halaale fushshi. Konneeti Maganu ki'newii hasi'rannohu. Xawise kulanno. Mundee duntinoonte mannita. Wole maganna guwisidhinoonte. Tenne assitiniha ikkiro hattee xa'inohe gobbara hegere heedhino. Difultinanni hakkiinni. Hattee oommo'ne gobbara woreemmo. Hegerera heedhine yaa direyitinanni yaa dikkino hakko. Hatte gobba fushshaa'nehu wolu didaanno yaate. Ki'nera oommote. Hakko heedhine hasidhiniha ikkiro hajajama. Gibbiniha ikkirono insano wole daga gede haqqahonna kinchoho kumbullite sagaddaare ikkitinoonni. Fultawo hakkiinni. Taaga woloota kayiseeti insa worro. Hatte baatto insa ragidhawo gede assiho hatte baattora heedhare insawii roortinore kayiseeti. Galagale hakkii kayisansa yaate Maganoho hajajama gibbu. Hakkiichi fulte shorrante insano wole baattora wosina ikkite heedhawo yaate hajajama hoogguha ikkiro. Kuni tini hedo Ermiyaasiiti Israeelete ooso haaro dikkitino. Taaga Muse yinottelo kullonsa. Maahoyye yitiniha ikkiro Maganu ledo sumuu yitine hadhiniha ikkiro higgesi ayirrissiniha ikkiro tini baatto ki'nete diri'neno seeda gibbiniha ikkiro kayi adhinayi kayisona Maganu. Museno yinotella xa Ermiyaasi lede kulayi no. Na masaalaanote woyim himanaanote matsaaffa giddo Muse addi assine Zedaagimi matsaafa hinge la'neemmo yaate. Mitto dargara marro marro. Tenne buxicho xiiwa hoogate daafira Zedaagimi mayyaanno limina shoolenna sona lamala nabbabbe. Zedaagimi limina shoolenna limina mitto la. Zedaagimi tonnenna tonaa sette la. Buxichoho wosincho hare danguhura annanna ama afi'nokkihura halaale fushshe. Halaale fushshe, halaale hodhitooti sira, halaale hiiqqitooti. Hakkunniha. Gunnittete woxe liqiissattote uddanose woy afidhinoha woxese adhisooti qabde adhisooti. Amadi amado adhisooti yaate. Mito mitowa amadisiinse liqii'ne. Mitu mitu baattose amadisiisawo, mitu mitu saada amadisiisawo. Baattono saada afidhinokki daafira gunnitte uddanose amadisiisseeti liqiidhawo shiima woxe. Hatte yannara yaate. Hatte yannara. Liqiissattote hatte aanaho wodhitiyota naxalaseno ninke qaali adhitooti. Adhitooti. Xa woro hinge dange bullee daddalaahu no manchi bullee afi'no bullee shiima liqiisse etaote ishshi xa naxalakki amadisiisitooti yaate. Hakka wote no mannu ekonomi heeshshine coyi'neemmo. Adhitooti. Tini hedo wona Ermiyaasi giddo no tenne la'nummo yaate. Na mayyaammuraati techonke rosi Zedaagimi maxaafi isi gedensaanni ka'u masaalaano himanaano isi gedensaanni Maxaafa Qidduusete giddo maxaafa borreessituri Zedaagimi maxaafa assite horoonsidhu gara atiteyo la'nanni hee'noommo. Naxa Ermiyaasi yiitinna Zadaagimi maxaafi giddo nooti mitteenni ikkite hadhaa gara la'ne. Ermiyaasi lemiina honse tonaa sase la'inihu gedensaanni Zadaagimi shoolenna lemiina sasu lemiina honsu geeshsha nooha la'ne. Lamunku coyidhanni noori mitte yannara heedhino lowo diri badooshshiiti mereeronsa noohu. Lowo diri gedensaanni himanaanchu Ermiyaasi Zedaagimi maxaafa horoonsi're borreessinota la'no. Hakkuyi gedensaanni wolootuno Amoosiu, Hoseiu, Isayaasiu baalu Zedaagimi maxaafa horoonsidhino. Lawishshaho Maganu ninkewiinni hasi'raahu maati yitanno hedo aana la'neemmo wote Zadaagimi maxaafi fa borreessihu Muse yiino hedo, Zadaagimi maxaafi hedo wole masaalaanono beeqqitanna hatte hedo beeqqitanna la'neemmo yaate. Maganu Israeelete oosora isira ammantino Israeelete ooso isira ammanantinore ikkitaa gede hige hige kulinonsa. Himanaanote widoonni Ermiyaasiu, Isayaasiu, Amoosiu, Hoseiu, Mikiyaasiu widoonni hige Israeelete oosora Magano ammanantinore ikkitaa gede seekke kulino. Galte mimmito gashshaanchunna gashshinoti meyaatinna labbaahu adhamihu gedensaanni mimmitu ledo ammanaminoha labbaahu meyaatera meyaati labbaahura ammanantinota ikkate hasiissanno gede Maganu na Maganu manni hattoo qaal kidaane hattoo xaarote eino. Mannu wole Magano guwisi'raakki gede. Maganu asseemmo'ne norino mannuno Magano einooti xaaro. Ani ateete ateyo ani xaanni kayise. Hatte xaaro hiiqqitinoonte. Israeelete ooso ajayi hoseenna sase hige xaaro e'inota la'neemmo. Xaaga Koreebi ilaali hunda yaate. Maganu yinonketa baala assineemmo yite xaaro e'ino. Kanaani eate rakke xullote iillitu gedensaannino hatte xaaro galagalte layikkita haaroonsitu. Maganu ledo xaaro e'e. Kanaani e'u gedensaannino xaano sayikkita hatte xaaro haaroonsitu. Assineemmo. Maganu hajajammeemmo. Maganu yinkere baala assineemmo. Xa Muse mayyaanni no Zadaagimi maxaafa? Xullo iillitu gedensaanni Kanaani eate Maganu ki'nera eemmo'ne yino eesseemmo'ne yee e'eo baatto eessa'nera Maganu widoonni xaarosi wo'mitaraati. Maganu ki'ne ledo e'no gondooro gumulo iillisharaati aa'neraati. Ki'ne widoonni kayinni habbinoonte. Taaga Maganu ledo e'ini gondooro habbinoonte yaanna la'neemmo. Isi gedensaa ka'u masaalaano Mikiyaasi, Amootsi, Hosei, wolootu masaalaano himanaano Muse yii qaale noo gedeen horoonsidhanna la'ne. Mikiyaasi lawishshaho yaate. Mikiyaasi fooliishsho lee kiiro mitte settu geeshsha nooha la'neemmo wote massawo qaale la'ne. Mayyaanno kiiro lamete aana Maganu dagasi ledo kirikkire noosiha. Kirikkirete yaanno qaale Amaarinyu horoonsi'roommohu Sidaaminyu hoogoommo daafira. Affinoonni kultiniero dancha. Maganu dagate ledo dagasi ledo kisse noosi. Mayyaanno? Daga'ya maassummo'neya. Maassummo'ne. Maasse daafursummo'ne. Hanni kulle. Gibitsete baattoyi fushshummo. Borojjimmate gatisummo. Musenna Aarooni Miiriyaami labbeyo gashshitaare uummo'ne. Egennaamma manna. Hanni kulle ane widoo xe'ino'neri manni. Maganu dagasi ledo kirikkire noosi, kisse noosi, muggute. Hanni kulle aqeelakka hatte kissera. Hakkuyi gedensaa woroonge la'neemmo wote Maganu kume gerecho gorrineenna hagiidhaani? Maganu kume kume gerecho kakkalleennasi hagiidhaani ya dagiidha. Haranchuyi dagiidha. Hagiidhaahu hatti kakkalo ajajamate ledo mitteenni amadantinota ikkiturooti. Dihagiidhanno. Ajajama de'u. Maganoho maahoyye yaa hoongiha ikkiro Magano kakkalote batinyi dogate dandiinanni yaanno yaate. Maati hasiisaahu hakkoye Mikiyaasi leenna sette la'nummoha ikkiro koo mancho Maganu dancha kulloe. Maganu atewi hasi'raahu maati? Maaro baxattoraati. Maganikki ledo heeshshite sumuu yite harattoraati. Amootsi ontenna lemina shoolete kayinnilla halaalu wayi gede keeraanchimmano buichote gede buqqissoe. Halaalu wayi gede du'namo. Macciishshitinanni heedhinoyi halaalu wayi gede du'namo yaa mayyaate? Wo'mo yaate du'name togo daade fulo mannu togo illeti laawa wayi du'namawo. Wayi dikkoye xaadi shiimiccu taasu wayina lagu wayi. Daadayi harawote mannu baalu daa laayino xateho Sidaama wole baattora halaalu leellayino hatto ikki wayi gede daadayino keeraanchimmano buichote gede burqito keeraanchimma ጽድቅ burqito burqitayino maati la'nayi ninke baatto illenke la'a maccanke macciishshitawo ki'nera kuleemmo'neri dino mannu beetekiristiyaanete itiyosahu galaahu makeenu aana xaanfoonniti Maganu qaale saafiri haraahu Maganu qaale kanati sira kanati risa aana danosi aana saafira doogote zammara hara hala'ne faarsira danchate baalana halaalu gure hee'reenna faarsi'nanni faarso halaalu gure hee'reenna faarsi'nanni faarso Maganu albaanni Maganu dagiirsiissaate yaa Maganu kume garicho gorrineennasi hagiidhaani dee'ni hagiidhaa Mikiyaasi hattooti yaanno Maganu kume garicho gorrineennasi hagiidhaani kumu gerechi kakkalo shiqinsheennasi hagiidhaani Maganu hagiidhaara hasi'rittoha ikkiro ate Maganu hasi'raahu maaro badate Maganu ledo heeshshite sumuu yite harattoraati hasi'raahu ikkina kakkalokki batinyete iso dandiirsate. Hosei leenna leete kakkalotenni roore Maganu maaro wiliishshinanni kakkalonni roore Maganu iso anfasira iso banxasira iso anfasira hasi'ranno. Maganu dagasi ledo mitte ikkikkinni hige hige marro marro hige e'eoti qaalo gondoorno e'eohu hakkoye diigeenna mannu ledo kirikkire nooe kirikkire nooe waajjishaare annu beetto beettu annu ledo hiittoo kirikkire? Beettunna annu firdete mine. Hakko iso Maganu ledo. Maganu dancha shaqqadu Maganu. Huna'nira mitteege mitteege nookki manna nookki gede assate dandaanno Maganu. Dimitto dargana wolewa no. Isayaasi mittetenna tonaa settete. Come, let us reason together. Amme mitteege hasaambo. Ku'litinayiri nooro ku'le. Waajjitinikki. Ati tenne nootto. Maganu. Tenne ate ate soro koyeeti. Yitinayiri nooro kulle. Maganu kayi ku'leemmori no. Maassummo. Marcho busha assummo. Daneeti borojjimmate gatisummo. Daneeti tenne tenne assummo yaanna la'neemmo yaate. Kakkalote batinyi, kumu gereewi, mannu Maganu ledo xaadooshshe afi'nota dileellisho. Dileellisho. Magano soqqamma hee'ne, faarsina hee'ne, sabbanka hee'ne, Maganuwi xeerti'rate dandiinanni. Maganuwi xeerti'rate dandiinanni. Mannu faarsira hee're Maganuwi xeerti'rinota la'neemmo tumtooti. Xa kunege badire assayi hara manni Magano danfo mannaati. Isi ayeti Magano afiyokkihu. Magano waajjita waajja anni ama ilammokkihu. Beetekiristiyaane ha'nokkihu isi ayeti. Macciishshe egenniyokkihu Maganu qaale isi ayeti. Dino. Mitto. Sambatu barra beetekiristiyaanete hosa hakkii fullihu gedensaanni qarru no yaate. Maganu hakkuyi dayyidho. Israeelete ooso qarri konne. Woloota miiccay, shitay, gubbo adhitay, wole maganna guusidhe Maganu mine Maganu mine Maganu mine teessa. Maganu mine Maganu mine yaa dancha. Kayinnilla Maganu higge aana Maganu higge lekkate kande uurrine banxi gede ikkinayi Maganu mine hee'rate Magano dogate Maganu dagiifate. Zedaagimi shoolenna leete halaalintanni tenne daga gedee egenna tenne daga gede egennaaminna huwata wolu nooni? Daga wole Israeelete ooso la'e hakkeeshshi geeshsha maala'litaa gede hakkeeshshi geya iillateeti hasiisansa. Maganu insawiinni hasi'ranno tenne. Mannu insa lae Israeelete ooso togo asse lae tenne daga gedeehu Maganu waajja wolu tenne daga gede egennaamu wolu nookka yite wole daga maala'lisaa geeshsha iillate hasiisannansa Maganoho xawaabba ikkate hasiisannansa ikkitukki gattino. Hakkonnira xa la'nanni hee'noommo Zadaagimi maxaafisi gedensaanni borreessituri giddo ikke kulami garaati la'nanni hee'noommohuna Mikiyaasino, Amoosino, Hoseino, Ermiyaasino yitu coyidhu hedo Zadaagimi maxaafi giddo noota la'neemmo yaate. Hakkiichi horonsidhinota la'neemmo. Maxaafu umosi galagale marro marro hige umosi taaga yita galagale lede coyi'ranna la'neemmo yaate. Goofimarchoho Daanieeli huuccatto la'no. Daanieeli huuccatto anfayihu Daanieeli honsete aana seeda huuccatto. Maate hatte huuccatto kaimi Israeelete ooso busha assiteenna Maganu hajajama gibbeenna himanaano dagge dimitte gena higge higge agurre gedensa shollitinayina qafadantine borojje ikkitinay manni baattora ooso'nenna seenni'ne Qafadame ha're borojje ikke hee'ranno. Saada'ne adhanta agurre yite himanaano kultino qaale gibbe Maganu aana Maganu higge kaddeenna Maganu wole soyinonsa Baabiloonaawiyaan dagge qafaddansa gede assi. Hatte baatto Israeelete ooso fulte qafadante Baabiloone yinanni baatto hadhe wosina ikkite heedhu. Gamu hakko reyino. Ermiyaasi maxaafi giddo lamalaa diro keeshshitaataati kullonsahu qafadante hadhino darga. Xa Daanieeli Ermiyaasi maxaafa nabbawe lamalaawu diri goofinota lai. Wote xaano Israeelete ooso bunshensa diagurtinona Maganu lamalaawu diri gedensaa fushsheemmo sayinona hatte hedo soorrakka yee Magano bunshe assinoommate albaanni bunshe assinoommo. Atera maahoyye diyinoommo. Masaalaanokki himanaano ateti abbitunke amaale diadhinoommo. Macciishsha gimboommo. Kulleennanke macciishsha gimboommo. Ninkete soro. Diateetina hunoottohu ninkeeti. Soro minkete. Maganu su'mikkirate gatona. Gatona yinke su'mikkirate. Yee sase lamala ikkitaa yanna qatumete huucci'rinota la'neemmo yaate. Hatte huuccatto giddo no Daanieeli huuccatto giddo no higgekki ikkinummo atera maahoyye dinoommo kunni ka'nohunni qafadamme ha'nummo tenne tenne hedo Zedaagimi maxaafi giddo la'neemmo yaate. Gibbuwa ikkiro hakkiichi fushshaansa kuliyonsa Zedaagimi maxaafi giddo hatte baatto insa. Kunnira xa la'nanni hee'noommohu ronsanni hee'noommohu Zedaagimi maxaafi giddo maxaafi Israeelete soorro ikkitaa gede Hiziqiyaasi abbi soorrora korkaata ikkihu iso hakko maxaafa hakko maxaafi nabbawami woteeti. Ermiyaasi hakko maxaafa horonsi'rita la'nummo wole nabiya masaalaano himanaano no. Amoosiu, Mikiyaasiu, Hoseiu hakko maxaafa horonsidhita la'nummo. Goofimarchoho Daanieelino huuccattosi giddo Zedaagimi maxaafa kayise Zedaagimi maxaafi giddo noo hedo kayise Magano huucci'ranna la'neemmo yaate. Kunnira xa la'nanni hee'noommohu Zedaagimi maxaafi jawa maxaafa. Muse daafira la'nummote Muse maxaafi qidusete giddo wole himanaano baala bikkinannihu Muse abbi himanonni Muse rosinni. Kunnira la'nanni hee'noommo maxaafi xa konneeti Zedaagimi maxaafi giddo yaate. Na techonke hedo tenneeti. Maganu maassi'ro'ne huucci'no. Maganonkenna Annanke xaano lende galaxxineemmohe qaalikki daafira. Ate Maganoho maahoyye yinammora, sumuu yine ate ledo ha'nammora, qaanfammora ati kaa'linke. Anganke amadde massaginke, cubbonke gatona yiinke. Keere mininkera, keere qaaqquullinkera, keere gobbankera, keere manninkera baala aattora huucci'neemmohe. Gobba gashshitaari addi assite maassi'rattora manninke ate Magano afatenni waajjate wo'ma gede assattora huucci'neemmohe. Macciishshoottonke daafira galatami Mootichinke Yesuus Kiristoosi su'minni. Amen. Baxantino roduuwa Maganu maassaminoha ikko xiinxallo konni daninni gumulantino. Paaster ateno Mootichu batise maassi'rohe. Gumulote huuccatto ane ledo assi'ne techo xiinxallonke kowiicho gundeemmo yaate. Galanto. Mootichankenna Annanke bayiru baxillikki, bayira maarokki daafira maassami. Assineemmo xiinxallo ati maassi'rinke. Ate ayirrinyira duuchu atootira ikkitara baaluri suwino yannarano baaluri dancha ikkino yannarano ayirrinye gudinse atera aa dandiinammora kaa'linke. Gobbanke daganke addi assite towaati. Macciishshaanonke daa''ataanonke noowa baala danchummakkinna ayirrinyikki agarattora huucci'neemmohe. Banxeemmohe Mootichinke Yesuusi su'mi ameen. Baxantino roduuwa Mootichu fajjoyi daggawo lamalara 12 roso ha'ne shinqeemmo hekkawo hattino marrote maxaafa haaru gondoori giddo ወይም ኦሪት ዘዳግም በአዲስ ኪዳን በአዲስ ኪዳን yitaata Deuteronomy in the New Testament yitawo birxicho afidhawo yaate. Maganu ledonke ikko. Maganu maassiro'ne keerunni.